Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apaser ti seryeta yu ita alawas anapauwan. Gagad, kan anos. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Aglisi ka man, saan ka asali-sali? Tawan matla ang kwartam amapan ije kantin. Naglawa mo ti pagnaan amapan ije kantin. Apay adito'y payayan ko ti pagnaam. Di nakman sungba-sungbatan, tawan ka ba alam kanya? Amang ano di ka pa'y nangarmusar, tawan ka ninyo. Nagarmusarak mat na itilining taas ba? Uray ka sa no ti rigat mi, mas marigrigat kayo pa'y. Anya ka di ti basol ko kan ka, takanayon nak na ikasta. Apay analiday ka asimmangpet, manipod pagadalan, anak. Apay nga takas dyan ni Winnie, nanang. Kanayon nakasupladaan iji pagadalan. Bayam laeng anak ko. Adatang tangig da a pamilya. Gaputa ka bukbukodan da adaga ti taltalunan da, iso akas jay da. Nagtangsit, idinto tada kapkapoy na iji pagadalan. Kastoy laangan ti aramidam, anak. Igaed mo ti agadala. Uray awan daga tayo, ikagumaam ti agbaliki iti biyag. Wan nanang, ngam ti parikot. Amang ano awan ton pagadal ko. Awan ka di ti amom amatangdanan nga aglaba, iha. Inak ibaga ka ni nanang ko, ma'am. Into numalpas ti klas inti panang ibagam, iha. No kayat na ti aglaba, umayla ang ijay balay iti masapa. Sige ma'am, ibagak to nga rod na makaawi dak. Masigurado ka kayat na, tawan mo't sa bali at trabaho na. O sige, iha. Ninanang mo nga rodon ti pagbalinan mi alabandera mi. Wan ma'am, dumanon ka ni nanang ko ti bilin nyo. Uray umay kong tutulungan, no awan klase tayo. Anya ka ditimbagakan ka ni Ma'am Fe. Ada ka na ipalaba na kada kami ka ni nanang ko. Piman kayo mat, makilablaba kayo, tawan nga mintalunan niyo. Imbaglaangan ti makilaba, ngam ti mapanagtakaw. Kaasi kayo mat, tawan pa'y dagayo. Kasano nga tatibiyagyo? Nagagat mat natatang ka nanang ko amapan makitangdan. Kasano nga'y, no awan agpatangdan? Saan kayo ka din amangan? Saan kami pa'y mo't alimangan amangan? Amok pa'y nga'y, iso ang nagkutong ka, taaglanglangan kayo siguro amangan. Dahito'y kadilaan titangdan ko anagarado. Agiyaman ka at tinangdanan ka pa eh. Apay ngagreklamo ka? Nababamot unay ti intangdan mo. Saan mo't akas to'y ti magmag na nga inaldawan ita? No di mo kayat. Isublim, tagawid ka. Nag-overtime akpay. Opisina aya, tabi langam ti oras mo nagtrabaho. Dagiti daduma dita, bayadan dati overtime. Sabali akmad. Ala, inkakit din, tadi ka manaktak. Nanang, ingka ka no aglaba ije balay da mamfe. Imbagman, tada agpalaba, anak. Alaan da ka kanon apara laba, nanang. Imbagak mo't atulungan ka na awan klase mi. Kaano-kano ti panaglabak. Inton bigat ka no, nanang. Da kayo kanon ti alaan da alabandera da, no kayat yo. Nasaya at mat, tapno isupay ti tangdan ko. Sana bale, tamatulungan kayo no awan klase mi. Adto'y titangdan ko anagarado, ije talon da Diego. Kinurangan na kadimanan ti intangdan na kan ka. Ay, uwan nga rod. Kapilitan, tawan mo't ngamin ti sabaling agpatangdan. Ay, sweetik day jay atao. Jay labagbagi da tinapatag kat akwada. Ay, kaano nga tamot ay alumong tayo. Tapno di da tayo iruruman. Adda nga tapay lulong awan tayo aya. Awan mo't sanikwa tayo akas kada Diego. Adda kabukbukudan da atalon. Ngamda tayo kat awan.
kinurangam ka di matlaang tiintangdan mo ka ni Conrad. Siyempre mat Conrad mat lang awan mama ay na tao. Rumbang laang. Awan sa bali amang tangdan kan kuana, no di si kalaang. Di na may papilit ti kayat na tawan mabalin na. Di na mga nusan ko atang danan. Kasano nga agpay so tibiyag dagita, no awan da tao amang tangtangdan kadakwada. Matay da itibisin asimumulagan. Anya ka di ti trabaho ti asawam, kabsat. Komporme ti pakitang tangdanan na, ma'am. Adamot mang tangdan kan kwa na, switi kan dapay mat. Ne, kasano ti pa ng switik da ko nam? Saan da nga iti ti husto at tangdan na iti agmalam, ma'am? Ne, saan anasaya at day tangar aramiden da? Wan nga rot, ma'am. Awan mat ngamin sa bali apakitang danan na. Kaya't nakaditi agtarakan laangan iti baboy? Awan mo't pagpuunan, nga igatang iti ka ng tibaboy, ma'am. Kastoy lang aruden. Siyak ti gumatang iti buryas kan feeds. Da kayo ti mangpakan. Inton malako, ilasin tayo ti puunan. Paggudwaan tayo ti ganansya. Sige, ma'am. Ibagak to kan ni Conrad. Lakay, adain singasing ni Maestra Fe. Agtarakan ka kano iti baboy. Iso kano ti makamo iti buryas kan feeds. Paggudwaan tayo kano ti ganansya. Kasanungay, katawan mat kulungan ti baboy tayaw. Ikarigata mon ati agaramid. Ingka mangibaga iti kawayan da selya. Aduma ti kawayan da. Ay, imbag no di damanan ingina ti kawayan da. Padasam ti makisarita kadakwada. Uray inutom nga ikaro, babaan iti panagtrabaho, iti talon da. Ay, isudalaang mat ngamin ti adu ti kawayan da. Nasaya at taimay ka. Kasapulan mi ti aggaik, ta nagbabawi mo't jay kunana nga umay. Sa balik ko matigagarak. Makialak ko maiti kawayan yo. Nangina ita ti kawayan. Ay ilaklakayo ko maa. Adu mo ti kawayan yo. Ininutak ko mga ikaraw, baban iti panagtrabaho iti talon yo. No saan mo amagdang ti presyok? Bay amon. Nanginang amin unay. Saan ka di nga do ti kawayan nyo? Wan mat. Apay, ano niya ti kawayan? Pagaramid ni tatang ko iti kulungan ti baboy. Kulungan ti baboy? Halo blaks ano kulungan ti baboy? Mabalin ka no mat ti kawayan. Basta saan ang makataray ti baboy. Ado ti kawayan mi. Nga medyo adayo, tayo di turod ti ayan na. Mabalin ka di nga umay mangalan ni tatang ko. Makisao kayo kanitatang ko Sigurado amayat day jay. Awan mo't pangusaran na iti kawayan. Apay, anya tinagsarita niyo ko ni Roy itay. Agpapaaram kan samat kan kuana. Ubingak pay. Awan pay kanyak day ta aram-aram. Di ka man. Si kapay ti masidag kan kuana. Di mula orayanan nga iso ti umasidag kan ka. Adda ngamin masapul ko. Iso asyak ti masidag. Anya kumangay ti masapul mo. Jay ayat na. Kayat mo ti agpapansin. Sa anak pay nga agpapaaram. Tawan iti bukabularyok day ta. Amok pay ngay. Gaputa na taer ni Roy. Iso nga agpapapansin ka. Tatang, kayo kano ibagay jay tatang ni Roy akaadalan mi. Ada kano kawayan da iji turod. Imbagam kadikan kwa na anak. Wen tatang, kunana nga adu kano ijay. Ngam ipakadam kano pay kani tatang na. Sige nga rod, tamapanak ije turod. Ang mga nunapan nagiwayway itinwang na. Sapay medyo adayo. Marigatan kang agibunag, lakay. Ay, ano sa kun tawan mat nga rod kawayan tayo. At damot di ti asidag, hangam nanginamat.
Kumusta nga iti insingasing ko, kabsat? Mayat ka din nila kay mo. Wan, maestra. Napanagbirok iti kawayan nga aramiden na nga agaramid iti kulungan. Adda ka din nasarakan na. Adamot ijay turod, maestra. Masapol nga ibunag na pay. Medyo mabayag ta narigat mo ti agibunag iti kawayan. Agpatulong laangan kadagiti agtutubo nga agbunag. Tamang tedak iti kwarta apagtangdan nyo kadagiti agbunag. Tumulong kayo, ma'am? Ay, wan, kabsat. Adda nga minan buryas amaalak. Sayang no adda makauna. 12 amin dayjay. Imaykit din mangibagbaga dayja a Conrad iti kawayan. Anya kumangay ti paggatang na kat dandan ni awan pa igatang na iti kanen na. Dayta nga rod ti imbagak, iso api manaw. Imbaglakit din tasana kas jay ti kasasaad tayo. Wen nga rod no awan pa kitang danan da, di dan mangan. Ay, ewan kaya, imbagam kuma nga umay tunong bigat day patrabahok. Awan kadwa ka mang tarimaan iti balay ti kalding. Sige, ibagak no makitak. Ibagam tumet no makitam. Mangayab ka kanuman iti kakadwam. Tatangdanan da kayong agibonag iti kawayan. Jay ka di pinuka ni tatang mo iti turod? Wan Roy, marigatan ngamin ni tatang no isula ang tiagbunag. San abale, tadamot tangdan nyo. Ken, aglinta ak iti naluom asaba a meriendaan tayo. O sige, kaadwam ti ilingtam tanaimas ti nalingta asaba. Wan, ilingtak to amin di naluom asaba iti balay mi. Sigurado nga do ti maawis ko ngagbunag. At datangdan ko naman. Adapay nalingta na lumasaba. Awan klase tayo inton bigat. Isunton tiyo umayo. Inasitgan man ni amin ni Roy. Mayat ti kakatawan da ijay. Anyaman nga tan timbaga da ijay a babae. Ay, makapasuron. Aday ta, lumabas dito ni Roy, kasaokman. Hi, Roy! Papanam? Ay, adalang mapan ko ibaga ka nagiti kakadwak. Kayat mo, tayin tapa ijay kantin? Kwa, kalkalpas mi man. Sige, panawan ka pa Pinanawan naklatan ti salbag agwapo. Kasano nga tayo ti aramida? Tapno agsiningad kami. Dayjay ni Ami. Inakman damagan no anya tinagsaritaan da ni Roy. Mabitlaang! Saan ka pumanaw? Ha? Apay ka di? Ada ibagam? Imasidagat ayano awan ti ibagak. Tanga. Ibagamon tagawidak. Adapay aramidak iti balay mi. Kamakamam ka din ni Roy? Gaputa may sa tidalan yung agawid? Apay asimrakmanan ni Roy iti saritaan. Anya ka diti bagam? Anya tinagsaritaan nyo ka ni Roy itay? Nagsaritaan mi? Apay adamagam. Saritaan mi laang mo't dayjay? Di ka lang mabain? Ta idaldal mo ti bagim kan kuana? Saan ko nga idaldaldal ti bagik kan kuana? Adala ang importante ang nagsaritaan mi. Ditakan. Karikaritan nakday ta babae. Addan tulat taal daw mo. Ami, agure ka. Urayan nakta umaya kiti balayo. Ha? Umay ka itan? Kunak man no inton bigat ka nga umay. Itangarod ti kayat ko. O sige, adakan ka dayta. Nagagat ka matunay. Basta imbagam, agtong palak. Talaga mata. O sige, intangarodan tamalaman. Yag mo kanyak ti bag mo, tasyak ti mang bitbit. Manjak ngay. Amano kita am tilinaon na. Kunakun nga kuyog da. Apay amapan ka no ni Roy, ija balay da Ami. Masapol adadaalak ni Ami ka ni Roy. Tapno siyak ti kasiningad na. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan
tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Gagat kan Anos. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas marigrigat ti adda kasasaad da ami idinto ta adda mabalinmat da Winnie kaadalan da ni Roy anataer. Kad agusto ni Winnie ken kuana, iti may sa amala mapanagawid da, masuron ni Winnie, tanagkuyog da Roy, ken ami. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Gagat ken Anos. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kunakun kat anagkuyog da. Apay amapan ka no ni Roy iti balay da ami. Masapol adadaalak ni ami ka ni Roy. Tapno siyak ti kasiningad na. Nakaapal na. Napandan. Wisit na talaga. Apay manen anak kami suot ka. Agluto kan, tada papanak. Nasakit tingipan ko. Sa anak ka makaluto. Adapay homework ko nga ramidat. Kasano nga rodan, kat adda ko mapapanak. Saan kayo namapan? Iti sa bali nga aldaw ti ipapanyo. Sapay inawis dakdag iti kakadwak. Adda pagsasaritaan mi nga agkakadwa. Damagan yun ton ano anya tinagsasaritaan da. Agmamarites kayong tumatlaang ijay. Anya ang marites manen nasasawam ma. Ang taktakawam ka nagita kawayan? Ay saan ko atinakaw. Inted ni Kabantor. Di na matlakan usaren. Pinadalusan na ti kakawayanan na. Tapno saan kano anasamag. Napno nalayang ngayon kapag takawan ni Tirabong? Ay saan nga agtatakaw iti Rabong. Impakadak pa'y sakpay nga'y madakak iti kakawayanan da. O may kantuman, tatulungan na kamang tariman iti balay ti kalding ko. Ay, pasensya kan makumikumak. Mangkita ka langan iti sa bali akadwam. Naglastog kan? Kaslad da ipampanakil mo? Awan ti panpanakil ko. Kas makita mat, agbunbunagak iti kawayan. Anya kumamot nga iti pagpabunag mo. Ang mga nudi ka pa inlang armusar. Naglastog na diya, Conrad. Kaslad na pagpampanakil na. Anya ka diti inaramid day jay ako narad. Imbagak nga umay nagtulungan namang tariman iti balay ti kalding. Di nakit din ka lumasango. Apay kano adi na masango. Naglastugan. Kasla ka ba ulan na ti agkadkad? Makita no di umay agpakpakaasi dito'y no awan ton di kananda. Inton umay agpakpakaasi. Saan mo apatgan? Nga uray agparintumag. Amom kadi? Nangag ko kada tatang, nga oray umay ka no agparintumang datatang mo nga agkidnaw, saan da kayo apatgan? Anya ka diti basol mi kada kayo. Apaya kagurgura da kami. Saludsuden niyo tabagbagiyo. Awan mo ti amo mi abasol mi kada kayo. No may makitang dan ni tatang, saan pa'y ahusto ti itaddatang dan na? Apay kumaasaan ahusto? Agyaman kayo tatangdanan da kayo pay. Agyaman kami nga rod iti panang tangtang dan da ni tatang. Nga uray kurang ti itaddatang dan na. Tatang, anya ka diti gurguraan da tata Diego kada tayo? Diyak man amo anak. Ang apay anadamag mo dayta.
Imbaga ngamin kanyak ni Winnie, anangag na nagsaritaan kano dagiti dadakkel na, nga uray mapan kayo kano agparintumang kadakwada, kat saan da kayo kano apatgan. Nasayaat, taimbagan ni Winnie daytakan ka. Saan kayon amap-mapan iji balay da, tatang? Wen anak, mangkita ak lang iti sabali apakitang danak. Wan tatang, mangkita kayo langan iti sabali at pakitalunan nyo. Ado mo tayo iti kawayan na pinabunag yo. Pangusaran nyo kadi. Aramidan da kulungan ti baboy. Agtarakan kami ngamin iti baboy. Ado kadi ti tarakan nyo. Nalawat ti pakaramidan na dayo iti ado akawayan. Wan sa kano. Umadon ti trabahok no kwa. Tatumulong akpay nga agpakan kan aglaba. Imbag man tanagagit ka. No sabali lang akat di da kayat ti agpakan iti baboy. Di da pa'y kayat ti aglaba. Isuda tabak ng dangamin. Da kami, pobre kami laan. Kas kumakan ni Winnie. Suplada. Kanday talamang mangan ti aramidan na inyo pagadalan. Nagrawit. Ado ngamin ti kwartada. Ado ti paggatang na iti kanan na. Kumusta nga itar aramidin nyo akulungan, kabsat? Nalpasan, ma'am. Inkarigatan nila kay nga ilupas. Tapno maala tayon dagiti buryas. O sige nga rod, taibagak amapan tayon alaan dagiti buryas. Kalpasan ti panaglabak. Inakmat ibaga kanila kay tapno akukuyog tayo amapan mangala. Ma'am. Sige. Napipintas dagiti aburyas, tadadakkel da. Kasta ka di, ma'am. Mabiit mat adumakkel dagiti baboy no feeds ti kananda. Una, nangruna ta mestizo dagiti napartak adumakkel. Saan akas iti native anabuntog adumakkel. Ala, nagpipintas dagiti buryas. Nag-aamo da pay. Nakaayayat da. Mabiit da dumakkel. Tanarawot da. Kuna ni maestra, ano ada nasurok at talo abulan da, mailako da kanon. Ay, nagbiitan ngay. Manulaan ngay nga urayan day tatalo abulan. Imbagman tayong patarakan na kada tayo dagita aburyas, tatang. Dinamag na ngamin no anya ti trabaho ni tatang mo, anak. Imbagak nga awan permanente. Mayat dayto yan at trabaho. Mabalin pa'y ang makatrabaho iti sabali, no nalpas apakanan dagito'y aburyas. Imbag lang adamat ur-urayan amalako. Damag kumat nga ado kano ti baboy at tarakan da dya Conrad. Wen nga rod ka no? Nangalaan da nga ta. Pangalaan da ngay iti ipakanda kat di da pa'y mapakan ti bagida. Jay gayam impabunag na kawayan kat inaramid na akulungan ti baboy. Iso nga imbaga na amakumikom idi ayabam ko mga agtarimaan iti balay ti kalding. Oray kita. Saan tong agbaligi da dyan? Taawan ti hustong ipakan na. Masapol ti dakalapunan iti panagtarakan ti baboy. Tanangin na ti feeds. Agat baboy ka. Intugot mo dito iti angot ti kulungan niyo. Nadadaal siguro ti agong mo. Awan mo timbaga dagiti kaadalan tayo anaangot ta. Di dala siguro may turid nga ibaga Dinak nga rod as-asit gan ano ko nam anaangot tak. Agrib-review ak ditoy. Apay ngamin nga imasidag ka. Kayat mo ta isagunot ka? Naglastog kan? Ami, isuronok man ti mas. Diyak na awatan itay. Nalakalaang dayta. Sige, agtugaw ka ta isuro ka. Winnie, excuse pa agpaisuro ang amin ka ni Ami. Ha? Ay, pisit. Wrong time in. Anya ka ti basol mo ka ni Winnie. Kasla apaan na ka itay. Diyak man amukan kwa na. Imasidag itay. Kunana nga, agat kulunganak kanu ti baboy. Ha? Kulungan ti? Apay ka nung agat kulungan? Diyak man amukan kwa na. Basta umasidag kanyak, adda ibaga na amadi. Saan mo lata natutupan? Tapno saan kayo nga agapa? Kastamat yar aramidag. Mas daawak nga ron. No apay akanayon nak nga asitgan. Sanak to insultuan. Bayam,
Tano makitak nga sitgan na ka. Umayak man, tapno di na kapagaramidan iti dakas. Sige man nga rod. Kunanakit din nga isagunot na kano. Imbaglaan nga taim masidag ka. Awan matan ti mayat at ang danak nga agarado. Kat masakit ti sikat ko nga agarado. Kasanungay ang mapamulaan no saan pa'y anaarado. Sinalbag ti kastoy. Apay nga awanan ti mayat nga agpatangdan. Sayang no saan ang mamulaan ti talon. Manipod na gapas ti pagay na. Saan pa'y anaarado? Tapno mamulaan ko maiti sa bali. Talaga sayang. Manumot lang nga ti maaradok no uraya ka may kap ti sakit ti sikat ko. Ni Diego idi tinagagat. Ngam saan meten nga umay. May samot na jay. Timangsik. Saan matan nga umay? Kwartak man ang mapanijay pagadalan na. Awan ti kwarta tayo. Tasaan anamulaan ti talon tayo. Awan tinailako. Uray awan ti mapanijay pagadalan no awan kwartak amapan. Kwarta ka diti kang ronaan. Iso amapmapan ka ije pagadalan. Anya ngay nga rod. Day takot awan kwartanan ang mapanijay pagadalan. Uray awan. Kasano nga rod? Kat saan met anamulaan ti talon tayo? Ha, dagijay met ngamin amatangtang danan. Didan imay. Tapno umay da. Di mapan kayo makikakaasi kadakwada. Nagrigat mat gayam no awan matangdanan ta agrigat tayo mat. Sikaman nga rod ti mapan agpakpakaasi. Bareng umayda. Kumusta ngay dagiti baboy, kabsat? Mabalin ka din ama ilako? Mabalin siguron, ma'am. Dadakkel damutan. Sige takontakak nga ron ti bayer, tao may daalaan. Suruten tayo ti timbangan da, tapno amu tayo ti bayad na. Kasta ka di, ma'am. Ken ipakitak moten kada kayo ti resibo, ti panagatang ko kadagiti buryas, kasta moten ti resibo dagiti feeds. Tapno amuyo naman ti paggugudwaan tayo. Sige, ma'am. Ibagak ka ni Conrad ta iso ti makisurot kadagiti umay mangala kadagiti baboy. Wen, tapno makita na numano ti kilos dagiti baboy, kabsat. Umay ka no ti bayer ti baboy. Sumurot ka, takitaam numano ti kilo ti baboy. Mapanto ka dimot ijay ni Mamfay. Daytamo ti kunana, ijay ka nun ti pagkitaan nyo. Timbangan da ka no amam maminsan, gaputa ado tinagorder iti baboy. May mayat dayta. Mamaminsan amagatang, tapno masukatan manen iti sabali a buryas. Wan daytamot laang ti imbaga ni Mamfe. Ma'am, kukwami amin daytoy. Wen tanaggudwaan taket nga ron ti ganansya. Inikat kumatan ti puunan. Ay na, agyaman ako nay, ma'am. Dakkel mat gayam ti bingay ko, kat para pa ka naklaang. Bunga day tatigagat kan anos mo, kabsat. Jakim pagarop, akas to'y gayam kadakkel ti bingay ko, ang nagpakpakan iti baboy, ma'am. Kaya tiyo ka di pa iti agpakan, tadamanan nakasagana aburyas? Ha? Ay iwan Numabalin pa'y kumaakit, nayunan tayaw. Ay sige, no adalakit di magatang aburyas, nayunan tayo. Kumusta tinapanan nyo? Binayadan na ka din? Wen bakit? Kat jakim pagarop. Akas jay gayam kadakkel ti maganan siya iti panagtaraken iti baboy. Kasta ka di. Mano tinabingay mo? Makita ka. Nalawag tarupam. Mabitlaan tairwar ko tapno makita. Atoy. Ha? Inted na ka di amin dayta? Wen bakit? Bunga ka no tigagat, ken anos ta dayta. Ada babayadak ijay pagadalan. Mangted kayo iti pagbayad ko. Anya ngay nga rod ti ited ko, kat saan tayo nga rod anakamula. Awan mailako. Anya?
nakabayadan ni Ami. Idinto ta sa anak ka makabayad. Anya, nakabayadan ko na. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryetay ita alawas a napauluan. Gagat kan anos. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, babaan iti tulong ni Mampay. Nagbaligi ti babuyan da Conrad. Katdakkel tinabingay da. Iti sabali a bangir, gapo taawan matangdanan da Diego nga agarado kan agmula. Agrigat dan, taawan matilako da a produkto da. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Gagat kan anos. Dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Anya ngay nga rod ti ited ko. Kat saan tayo anakamula? Awan mailako. Anya, nakabayadan ni Ami. Idinto sa anak ka makabayad. Anya, nakabayadan ko nam. Wenang, pati dagiti projects mi, nalpasnan. Idinto ta saan pa'y kanyak. Saan tayo pa'y ngamin na nakagatang. Sige, taibagak ka ni tatang mo. Tamapan mangiremedyo. Sa anak pa'y ama pa ni Jay pagadalan. Singirendak tumanan. Siyaklaang ti saan ang nakabayad. Ingka mangiremedyo iti pagbayad ni Winnie. Isulaang kano ti sana nakabayad. Kaya't masawan, nakabayad din siya anak ni Conrad. Wan kano nga rod. Mainsulto ak. Nakabayad jay awan apulos sa ni Kuana. Ay, sana mabalin na paatiwak iti dadya Conrad. Nangalaan na nga iti pinagbayad ti anak na. Day tangaro ti pagsiddaawak. Inunaan da tayo ang nagbayad. Inak umutang ka nagiti gagayim ko. Sana mabalin na paabakak iti dadya Conrad. Ken, iti day jay nga Eli. Ha, makilablabada laang. Barok, mabit man laang. Kaadalam ka di daw Winnie kan Ami? Wala na. Apay ka di. Madamag ko man. Nakabayad ka din ni Ami iti babayadan nyo ijay pagadalan? Wenmat na na. Ado ti kwartada ita tanalako da nagiti tarakan da ababoy. Adamanan sa bali ababoy da. Kasta ka di, Barok. Kunak lang amin no agpaiso jay kunada. Asaan pa'y kano nakabayad? Nakabayad din na na. Ni Winnie, iti saan pa yan nakabayad? Ako agbayad tumuten. Napanlaang nangirwar ni tatang na iti kwarta. Adda ka di taltalunan nila kay mo, kabsat. Awan, ma'am. Awan ngamin kabukbukodan mi adaga. Adda nga mintalon mi iti asidag. No kabailan na atalunan, ipatalon ko kenkwana. Ha? Sige, ma'am. Ibagak to kanila kay ko inton makasangpetak. Ay na, dakkel ti tulong yun kada kami, ma'am. Dakkel mo't nga minti maitultulong yu kanya, kabsat. Sa anak-anak aganan siya, no nagkadkad kayo ang nagtarakan iti baboy. Dakkel una iday ti apagyamanan mi kada kayo, ma'am. Agtitinulong tayo, tapno agpapada tayo ang makaganan siya. Katkatawaan tak ijay pagadalan. Tasyak kano akanayon ti maududing agbayad. Inaklaangan ni Jay balay da lola ijay ili. Kayat mo ti umakar ijay. Sa bagay, asidagmat kit di ti pagadalan ijay. Imbag ijay, tada kwarta ni lola.
Taipaw-paw itan da iti kwartana. Sige. Igaed mo nga rod ti agadal. Tapno makaturpos ka. Sana kalumangan ama pa ni Jay pagadalan. No adalakit di akanayon kwarta. Napatpatag tumat kan ka ti kwarta ngam ti mapan agadal. Day takot mapan agadal nga wan kwartanan. Sige. Palubusan ka amapan iti ayan ni Lolam. Basta ikarim nga agadal ka anaimbag. Dandani tayo nagturpos. Ngam, jak mo ito makita ni Winnie. Kaili mo ka di day Winnie? Si Kamat. Apay ko makakailiw ko. Maragsakan ka siguro, hindi saanan nga umay di pagadalan. Taawanan ti mang sutsutilkin ka. Napanan na nga tangag paiso. Nagsardang nga tan? Dahil tati saan tangam mo? Saan nga tanga imakari ti pagadalan? No makitam ni Nana Celia, padasam to adamagan. Sige, damagag to kenkwanan no ayan ti anak na. Da kayo mat masabat ko nana. Ayan ka din ni Winnie. Adda ijay ili, Barok. Napan ijay balay ni Lola na. Agtuloy ka din nga agadal iji ili, nana. Wen. Alangan mo't nga agsardeng iti panagadal na. Apay nga imakari ijay, nana. Iso ti kayat na, Barok. May mayat mo't lang ijay ili a pagadalan na. Ngam dito'y barangay tayo. Ha? Kasta ka din, nana. Sige nga rod. Adapay ngamin papana. Ay na, nagpipintas kan dadakkel manan dagiti baboy. Dandani manan malako dagitoy. Lakay, no agtultuloy amaya ti panagtarakan ta iti baboy. Mapagadal ta ni Ami. Wen, nasariri ti anak ta. Isu ang masapol a pagadalan ta. Ti adal, ti agpaay akalasag na asumarangat iti biyag. Pudno dahi talakay, ikagumaan ta a pagadalan. Sana bale, tanalaing mat. Masigurado ka di nabaybay ang ti panagadal na. Sapay ko malakay. Ay, imbaglakit din taadda ni Maestra Fe amang tultulong kada tayo. Ismasay-saya atan ta ti agtrabaho. Tapno masubadan ta ti utang ta na imbag anakam kan kuhana. Uwan lakay, dakkel ti na itulong na iti ilulong aw tayo. Kunak man no agad adal ka. Apay nga adda ka dito'y balay dananang nga agselselpon. Saan ko amaaw-awatan ti bagbaga ti maestra na? Bagsakak ka dagiti amin nga eksamin mi. Anya, una yan. Agturpos to dagiti kaadalam ijay lugar tayo. Damdamagan na kapadya agnagan iti Roy. Ha? Damdamagan nak ni Roy kunayo, nanang? Wen, dinamag na no agtultuloy ka iti panagadal mo. Katwen, kunak, angam saan mo't gayam. Ha, ano kastamot laeng? Agawid tan. Ha? Oo, may nakihawid, nanang? Kat, anya nga iti aramidem ditoy? Umay ka ijay tatumulong kalaangan iti talon no di ka matla agadal. Anya? Mapanak tumulong ijit talon? Ew! Anak, anya je kunada nga okasyon yu je pagadalan yo. Foundation day ti pagadalan, tatang. Maangay day jay, sakbay ti graduation mi. Deta ka di je agbado kayo iti nagpipintas, anak. Wan tatang, agbado akademot iti napintas. Ah, ay katuan anak. Kakaiso na maminsan lang ang mapasamak. Ikarigatan mi kaninanang mo agatangan tinapintas abadom. Agyaman ak tatang. Kakaiso na malako man ang tibaboy at arakan tayo. Umay ka naman ang tibayar kung ani Maestra Fe. Ah, isumot lagayam anakarit kayo agumatang itinapintas abadok, tatang. Dandan iti pandakaangay ti Foundation Day di tapagadalan. Sayang, tasaan ka akaraman. No nakabayad kayo kumaidi, idi ada babayadan mi. Di sa anak ko mga imalis ijay ili.
Idinapan ka kumaijay ili kat inggaed mo tinagadal. Saan mat? Tanagsardeng ka. Nagrigat mat ngamin. Saan ko akabalan? Saan ko mat amaw-awatan? Kasano nga rodan ti masakbayam? No saan mo mat akabailan ako nam? Adumat dita ti agbyag nga awanan adal. Jak nga rod kabalan. Sa anak mat analaing. Atiwen na ka nga rod ni Ami no kasta. Anak ko, saan ko mamat akasta? Si kanto ti partner ko inton foundation day tayo. Imbag man, takayat naka-partner, Roy. Apay, di na ka di kayat a partner? Agyaman ka, takayat ka a partner. Naglastugan. Ado di ta timayat amang partner kanya-kanya. Ngam siyak ti kang runaan. Siyak pa'y ti mo na anang ibaga si ka ti partner ko. Wanan, Mr. Roy. Siyak ti partner mo. Kat siyak mo ti partner mo, Miss Ami. Inton rabi igaya man ti foundation day di tapagadalan. Mayat ti mapanagbuya. Inakmat agbuya. Ngam agabungatak. Sa anak ngagpadlaw. Winnie, apay adi kamutan matagtagari dita. Ay, sayang. May sa kakumakadagiti nakbuyaan. Nagsayang agpayson. Ish, sayang talaga. Nagpartner day dyan nga Ami ka ni Roy. Ay, tumangkanak sa iti imon. Nagmayat kit din ti isam dang agsalsala. Nagpintas kit din jay gown ni Ami. Nakagatang da iti kas jay kapintas ang gown. Mabaddakan ko man ni Roy ti gayadan na. Tauray mapatugaw, tagunggunana. Nagpintas ka ti anak ta, iti daji abado na lakay. Talaga napintas ti anak ta. Urayan niya ti ibahado na. Imalamutlakan ka. Nung napintas ti ina, kastamat ti anak. Dinak man patiray ukan. Apay kumapatiray ukan ka. Day tamat ti pudno. Makita mat tilangam iti sarmeng. Anya ka iti plano mga alaan inton makaturpos tayo. Nursing ti kayat ko. Inton adanton trabaho. Ikarigatak na ituloy iti medicine. Nagngaton, saan samot ka na magawat? Si Kamat, day tamanan mangrabak ti ammo. Talaga mat, amangan inton may saka na doktora kat dinakton am-am mo. Si Kamat, apay, agbaliw ka ayata di kanto amam mo. Si Kapay laang ni Roy, agayem ko. Agbalinak tumat a soldado. Tano mapalto ka na. Si kanto ti mangagas kanya. Dili siyam ti bala, apay ko mga agpapaltog ka ngay. Agawid ak manlangan. Makapaapal daroy ken Ami. Nagragsak dakit din nga agsarsarita. Apay nga agawid ka. Apay, di ka pa'y agbuya. Anya kumangay ti buyaan dita. Awan mat napintas amabuya. Ay, urayan na karod tagkuyog ta nga agawid. Nagbiit ka mo't ana umang agbuya. Awan mat nga rin tinapintas amabuya nanang. Inaklangan maturong. May mayat pay. Ay, naragsak ka kumamat, no di ka nagpaliwawag. Adamat basol yun. No, apayan nalidayak ita. Saan asyak amin ti ayan ti bidot? Saan yun adagdagan ti sakit tinakam ko? Naragsak ka di iti foundation day yo, anak. Wananang, nagragsakak iti celebration ti foundation day iti pagadalan mi. Makitak ti ragsak mo. Kat maragsakan tauray kaskasano, na ipaay mi dagiti kasapulam. Wananang, saan akas idi, nagrigat abayadan dagiti babayadak iti eskwelaan, kan dagiti daduma agamit ko. Di pa nanggraduar mo, isaganaan tayo, anak. Wanang, sapay masigurado nga addan to award ko. Iti da ito'y asakit tinakam ko. Masapol abalsak day dyan nga Ami.
Agpanunutak, no kasano ang mabalas ko tidang mapanak man ija asidad ti balayda. Mapanak ija balayda, tauburak ti sarming ti tawada. Makaamuditan no asino ti matamaan. Ni, apay nga agtataol di aso lakay. Adda nga tatao di tarwar. Andiyan ay jay. Adda nagubor. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo italawas ang napauluhan. Gagad, kan anos. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para itiradyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagtultuloy iti panagswerte datata Conrad iti panagtarakanda iti baboy. Idinadanon ti foundation day iti pagadalan da ami. Naragsak dagitoy. Banagmat anagimunan kan inapalan ni Winnie. Nagpanunot nga rod ni Winnie iti dakas. Kat napan na inubor ti balay da amin. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapawan. Gagad kan anos. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ni, apay nga agtataol di aso lakay. Adda nga tatao di tarwar. Andiyan ay jay. Adda nagubor. Ikis na babae. Nakabulo samotin di aso. Kat kinagat na di babae. Mabitlaan. Awagak ni Kapitan. Tapaumayan na dagiti tanod. Ang mga nuag tatakaw kit di dagita. Apay akas na ti itsuram, anak ko. Anya tinapasamag kan ka. Agsubli ako maijay pagadalan. Idi adda aso anang kamat kanyak nang. Aso lakit di dala kay Conrad dayjay. Kimat lang, ti sana mabalas. Masapol nga iso da amin, ti makaamoy ti gastos ni ti ospital. Idarom tayo ida. Tapay nga imbulos na ti aso da. Tasarita kiti nalapat na gidjay nga agasawa. Bayadan da iti nangina ti inaramid ti aso da iti anak ta. Lakit eh, takal ti sungsung batanda. Inalaan da amin tiladawan, tinabuong atawak ang bato, ang naibarsak nga imunag dito'y balay. Anya ka di timbagada kada kayo, tatang. Asino ti babae? Ti anak da Diego Cancilla. Ha? Kumpirmado ka di ani Winnie ti babae, tatang? Wen anak. Adan iji ospital da Diego Cancilla. Kat kunada nga ipabayad da kada tayo ti gastos da iji ospital. Apay ngay kuma, kat isumot ti may imubor di ti balay? Adda atap ko. Asabali ti imbaga ni Winnie kadagiti dadakkel na anapasamag. Nasakit tinakam ko nanang. No apay nga min asaan nga italida ami ti aso da. Win nga rod, saan ang mabalinda ito nga inaramid da? Basol dati kastoy anapasamakan ka. Bisit na gijay nga aso. Kinagat dakit din. Kriminal da gijay at tao. Di damo ti agitali iti aso da. Wen nga rod nanang. Makita dayjay nga ami. Iso ti balsag gapo iti kastoya na pasamak kanyak. Aso da ti kimagat kanyak. Iso apagikarwak ni ami. Dagijay abuisit. Addan to aldaw da, anak. Wen nanang. Ipakamat ko ken ni ami tinarungsot nga aso tayo. Iti kasta, mapadasan da matikas iti napadasak. Pampanunutang no
apay nga imay nagubor ni Winnie dito'y balay, tatang. Huwag nga raw, anak. Iso aday jay, nakabulos tayo nakataling nga aso tayo. Kat kinagat na lakat nga rod. Naikatitalina. Iso aday jay. Kinamat-namat ni Winnie. No saan ko mga imay nagubor, di saan ko makinagat ti aso tayo? Huwag nga raw. Kat imposible nga agubor ni Winnie nga awan ti makagapaw. Adda nga tagura na kada tayo? Agraman ka di isaw, kat gumurgura. Kan apay ko maagumura ngay, tatang. Ginura nak dagiti dadakkel na. Gaputa jak kayat ti agtrabaho iti talon da. Gaputa saur damat nga main. Wan nga rod mabambanog kayong agtrab-trabaho. Ngam saan damat nga itad ti husto at ang danyo. Day tatiga po na, adyak kayat ti agtrabaho iti talon da. Kanti may sa pakapungtutan da. Kat awan mayat nga agtrabaho kadakwada. Tamumot ngamin dagiti tattao ti kinasaur dang agpatrabaho. Kat day tatiga po na, no apay ang nagubor dito ni Winnie? Mabalin akasta, anak. Ay, una yan ni Winnie. No anya ti ugali dagiti dadakkel na, isumat ti ugali na. Sana mabalin ti kastoy. Nasken nga darum ko na di Conrad. Kaputa kinagat ti aso da ti anak ta. Wen ingkaitan ije barangay hall. Taidarum mo ni Conrad. Nasken apagmultaan tayo ida iti dakkel agatad. Wala. Kita man ti laing da di atao. Kaasi ti anak ta kinagat ti bulos nga aso da. Talaga nga darum ko ida. Lakay, naamuak nga agdarum ka no da Diego. No agdarum da, idarum kumat ti anak da. Iti anya aga po nga umay agubor dito'y balay. Wen nga rod lakay, ngam numabalin. Saan ko man adumanon iti din na room? Saan abali? Ta isablita mo tinagastos da iyo ospital. Ngam saan akas tati panunot da Diego nga agasawa. Tati kayat da, kat makabalas da. Gaputa kinagat ti aso tayo di anak da. Lakay, Ngambay amlata, tagdarumak mat. Idarum ko ti anak da, kat nasken mat nga agmulta. Imbag ta nasabat ka dito'y dalan. Da kayo a kriminal. ni, di mun samot amo ti kayat asawon ti kriminal. Panggapwam ko maamang ibaga a kriminal kami. Saan ket din? Bayadan nyo iti nangina ti inaramid yo iti anak ko. Awan ti inaramid mi iti anak mo. Anya ti makunam iti tao, arumaot nga agmaymaysa iti balay mo, sa agubor. Balalaeng ti makaaramid iti kasta. Sige, agsasango tayo iti husgado. No day tati kayat mo. Sige. Baga am ti balla nga imay nagubor iti balay mi. Inalaan dagiti opisyal ti barangay ti Ladawan, tinabuong asarming ti tawa ken bato nga imbarsak na. Nagsabat kami ken ni Celia ijay dalan. Imbaga na nga agkikita tayo kano ijay husgado. Anya, imbagam kuma at tinapasamak. Makapungtot, iso asaan ang nagbayag ti panagsarita mi. Uray mat kidi asino anaganak No makita na ti anak na kas jati nagbanagan na, ay talaga nga agdanag. Di na mo at ti anak na ti dakdakamatek, edi dinamag ko no anya ti awag na iti tao arumaot ngagmaymaysa sa agubor. Kat, anya nga itinsungbat na. Balla ka no laang ti makaaramid iti kasjay. Ay, ti saludsod. Apay nga inaramid ni Winnie ti kasjay. Anya ti atraso tayo kan kuana. Day tangarod kat. Kanayon na pa'y apagpupudutan ti anak ta. Apay nga naramid ni Winnie dahi ta iji balayo. Nagapa kayo kadi? Saan mat? Ngam nabayagan a kanayon nakapagpupudutan. Diyak am mo no apay. No daddo ma, makit-kita ko mati panang kuskusilap nakin ka. Saan ko lang ay kano? Anya nga tati pagsaksakitan tinakam na kanyak. Saan ka di nga imbagam idi at ang tangdanan ni tatang mo ngagtrabaho iji talon da? Idi dayta. Ngam saanan amapmapan ni tatang. Takurang tititad da atang dan na.
Nadamag ko asaanan ang mamulmulaan ti talon da. Taawan matangdanan da ngagtrabaho. Addan sa kanong sakit ni tatang na. Kasta ka di? Iso nga rod asaan ang makabaybayad ni Winnie idi pagadalan. Aging gaaping manawan. Iso siguro nga dagura na. Taagrigat dan manipod di dan matangdanan ni tatang mo. Tatang, adda nga ta posibilidad na di atap ni Roy akaadalak? Ha? Ne, anya ti atap na. Manipod saan da kayo amatangtangdanan da Winnie? Saan kanon amar-arado kan mamulmulaan ti talon da? Kan agsakit sa kanon ni Tata Diego. Ne, anya kumangay ti basol ko. Gapo siguro ata saan kayo namapmapan, tatang? Kan sakbay apim manaw ni Winnie di pagadalan, saanon ang makabaybayad? Hindi kwan, nagpukawan. Ha? Saan ang makabaybayad ko nam? Wan tatang, day tatipod no. Nalawang agpayso ti sanikwada. Ang nakurang da iti gaget kan anos. Kabaalan na pa'y mo ti agtrabaho. Ang adasad-sadot na. Adda ka no nga rod sakit ni Tata Diego, tatang. Saan pa'y mo ta naidalit? At dalasad-sadot na. Tagtangdan. Ang kurang ti itangdan na. Isong awan ti mayat apatangdanan kan kuana. Pudno ka di nga inubor mo ti balay da Conrad? Nakadamagan niyo, tatang. Sikati din nakamat ni Eling agmaymay sa anagubor, anak. Imbagak pa'y abal-lalaang ti makaaramid. Mapanak ko maagdarom. Ngam day tamat ti kuna ni Kapitan. Kasano nga amo ni Kapitan, tang? Inawagan ka nun ni Conrad. Tanda nagubor inyo balay da. Nagubor? Naalaan day tiladawan tinabuong asarming titawa da. Kandang iti bato. Asimrek iti balay da. Winnie, apay ngamin anapan ka nagubor. Iso akas ta tinapasamak kan ka. Kuna ni Kapitan. Nga iti asindag ti balay da Conrad tinangakupan da iti anak ta. Silya. Roy, apay no si katimapan makisarita ka ni Winnie. Damagam no apay nga inubor na ti balay mi. Sige. Inak to kasarita. Inton malpas ti klase tayo. Ngam di mo ipadpadlaw asyak tinangibaon kan ka, ah. Wala. Kunwari, mapan ko pasyaran. Kat babaan iti pa nagsarita yo. Maduktalam mat siguron. Noan niya ti gurguraan na kanya. Nalabas ti naramid na anapan nagubor. Iso akas jema tinapasamakin ko na. Impagarup ngamin da tatang, ama nagdakdakas day jay anagubor. Barang maduktalan tayo, nanang. No apay nga imay nagubor ni Winnie dito'y balay. Kasano kumati pa ng doktal tayo, anak? Imbaon ko ti kaadalak ani Roy. Mapan nakasarita ni Winnie. Kasta ka di. Ibaga na nga tamot kan ni Roy, ti makagapo. Barang ananang. Kaya't kumot ama-amuan no apay akagurguran nak ni Winnie. Pati ngamin iji pagadalan idi, kanayon nakasutilan. Awan ka di ti ammom ang makagapo. No apay akas jay kan ka ni Winnie, anak. Awan mat nga rod, nanang. Sang kaibaga na pa'y idi anak ko tungak ka no, talumang lang anak amangan. Gapo siguro tatangtangdanan dalaang ni tatang mo idi. Ngam ita, sabalin ti pakakumikuman ni tatang mo. Anya ka di ti imbagan ni Kapitan kan ka. Nagdarom ka di da Conrad. Saan kanupay, mat? Dahil panangawag na kano ni Kapitan iti dadya rabi, panangumor ni Winnie iti balayda. Damagan ka man, Winnie, anak. Apay ngamin anagturod ka anapan nagubor ija balayda. Babae ka pa'y matngarod. Kasunon ko day jay nga ami. Amok nga idikat lalaisem. Tasaan da ang makapangan itinasayaat. No saan tayo atang danan ni tatang na. Idi awan kwarta tayo. Isukit din timbaon ti maestra para singir iti babayadan mi iji pagadalan. Di dakmat nga rod ikan, takunayo nga awan kwartayo.
Iso nga imakar ka ijay ili. Dayta ti pudno nang. Idi napanak nagbuya idi foundation day ije pagadalan. Naragsak da iti kaadalan mi ani Roy. Maawat ako no apay anaaramid ti anak tatikas jay, Diego. Kapoy ti apal ken imon. Mabalin nga da pa nagkursunada na itagnaga ni ti Roy. Adda madi nga imbunga ti saan na pa nagbayad adagos ije pagadalan. Oh, jakmat nga minen nagmulmula. Isungawan na ilako. Naawanan tayo ni ti kwarta. Gapo, tanakurang ta iti gagat ken anos. Naapiktaran ti anak ta. Ita, kasanon ti anak ta. Nimot selya ti masabat ta. Anyaman nga tan ti ibagana. Manglais man nga tan. Ala, urayom ang makaasidag analaing. Takita ang taman o anya ti aramiden na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Gagad, ken anos. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMTBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kaay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tinulag ni Ami ni Roy, adoktalan na no apay akagura ni Winnie ni Ami. Iti sabali abangir, naawatan da Diego, no apay anaaramid ti anak da tinagubor. Iti may sangal daw, nagsasabat da Celia, Conrad, ken Eli, iti dalan. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas anapauluan. Gagad, ken anos. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nimot selya ti masabat ta. Anyaman nga tan ti ibagana. Manglais man nga tan. Ala, urayim ang makaasidag analaing. Takitaan taman o anya ti aramiden na. Saan akas idinagsabat kami, ako namlan kumilaw ti mulagat na. Kasla sumapag. Nagnamot iti sabali adalan. Simyasimat. Nagparda sa magna. Kasla da samsambutan na. Linisyan na tangata, uno. Talaga sumyas iti dalan. Mas daawak iti turad ti anak ta nga rami iti kasjay. Inubor na ti balay da Eli. Imbaga, no santang agdaraw. Idi agsabat kami kumakada Eli ken Conrad. Simyasi ak tadabain ko. Jak kayat akasarita ida. Jak matam mo, no, adarupak asumangaw. Manipod anda babuyan ta. Kasla sandan nga grigrigan. Anya ka ditya gwarwaras adamag kabsat. Apay akinamat ti aso yun ni Winnie. Anya ka di ti damag, no apay akinamat ti aso ni Winnie, ma'am. Ti inwaras ti ina ni Winnie, kat mapankan mo kumaagbuyan ni Winnie ti Foundation Day. Ngam kinamat ka numatan ti aso yo. Kamaliday ta adamag, ma'am. Imay na inubor ti balay mi, idinagawid kami ang naggapu iti pagadalan. Anya? Inubor na ti balayo? Apay? Dayta mo ti pagsidaawan mi, ma'am. Nabuong ti sarming titawa, ma'am. Ay, una yun ni Winnie. Naaramid na, dayta. Ay, kita man la ang ti Marites aya. Agiwaras da iti damag asan nga umno. Nilakid di Celia tinangiwaras iti dayta adamag.
Tapno saan ang maibabain ti anak na, gapo iti aramid na. Kababain ngamin ti inaramid na. At dapay nga rod mangibaga, nga agbalalaeng ti akin aramid. Naibagapay nga rod ni Celia abalalaang ti makaaramid. Anya nga ta tinarik na, idinaamuan na at ti anak na tinagubor. Irasunan na ti anak na. Adda ayamot inaamayat ang mga wag iti anak na iti balla. Napan ka din iti ayan daw, Winnie? Uwen, ngam sa anak ang nagpadlaw. Tagsarsarita danana silya kan Tata Diego. Di daan mo nga adda iti lingan tirwangan. Apay, ada kadimot ijay ni Winnie, idi agsasarita da? Uwen, gaputa madamada nga agsarsarita. Nangag ko ti sarita anda. Kat, anya nga tinangag mo nagsaritaan da? Dinamag ni Nana Celia ka ni Winnie. No apay nga inaramid na daychay. Anya tinsumbat na? Kagurgura na kakano. Ha? Day tamat tinangag ko ngayon pagana. Aglako tayo manan iti baboy. Ad-adu manan ti bingay ta ita. Tananayunan ti baboy at tinarakanta. Agyaman ako na iti apo. Taga po iti panaglabak iti balay da Maestrafe. Insingasing na ti panagbaboy ta. Nga isumot tinagrugyan ti ilulungaw tayo iti biyag. Kanya patalon na ken ka. Atal-talon da. Ay, uray awan sanikwa tayo. Di na tayo binaybayan ni Apaw. Tabi nuyugan ta iti gagat ken anos. Wen, bakit? Tauray addang agpayso sanikwam. No sadot kamat, awan mamaay na, day taas sanikwa. Anya nga talaunay ayaw ti panggurguraan na kanya? Nang kunana nga hindi kano awan kwartada. Si kakano ti kanayo namang singir ken kuwana ti pagadalan. Ha? Kasano, kat isumot ti kanayon ang mauding agbayad? Iso kano api manaw. Kat imakar iji ili. Hangam di na naanusam tan narigat kano ti leksyon. Ipabasol na kanyak, tinapasamak kan kuana? Sa idi kano foundation day. Nagragsak ta kano ngagsalsala ka nagsarsarita. Ha? Agimon ka di? Ingka man ngamin arman, tapno mabawasan mo ti sakit tinakam na kanya. Apay ko mga armag kat saan ko akursonada. Manjak kat nulik-liklikak pa no masidag idi. Tinulagak ni Roy ama pan ijayan da Winnie. Ta amon na, no apay anaaramid ni Winnie ti kasjay, tatang, nanang. Kat, anya nga'y tinaduktalan na. Apal kan imon ka no? Apal ken imon. Anya ti inapalan na. Ken asino ti pagimunan na. Gapu ka no tawan matangtang danan manipod saanan amapmapan ijay ni tatang. Sandan anak kamula, kat awan tinailako da. Ken, saan anak kabaybayad ijay pagadalan ni Winnie, aging ga iti nagsardeng. Saan anak kabayad? Ay, kasimat nga rod no kasta. Ken idi foundation day. Nagimon ka no, idi nakita na anaragsak kami ang nagsalak kan ni Roy. Agrin-rin nabak kami ngamin idi kan ni Roy. Ay, no maminsan, ti apal ken imon ti makagapo. No apay ang makaarami ti tao iti saan nga umno. Kasanon no paayabanda ka ijay barangay hall, gapo iti inaramin mo. Diyak lakit di kayat asumangoy di barangay hall nang. Inalaan ka no da kapitan iti ladawan tinabuong asarming titawa. Kan ti bato nga imunag ijay balay da Conrad. Basta diyak kayat ti sumango nanang. Uray uludan dak. Basta diyak kayat! Diyak kayat! Diyak kayat! Huston, anak. Ikarigatan may asaan ka sumango ijay barangay hall. Pangaasi yun, nanang. Saan ko akamalan ti sumangoy di barangay hall? Katawan dagdagiti kaadalak. Matayak lakit di. Anya ti aramiden ta ita. Idi imbagak nga amangan no sumango ijay barangay hall ti anak takot nagwala. Mabutang kan mabain.
Imposible mat asaan nga agdarom na konran nga po iti pan nakabuong ti sarming ti tawad ah. Kasanon, no agwala manen ti anak ta, no paayaban da. Parikot lakat nga rodan da ito'y. Nang nangag na ngamin ti kanayon ta panang lais kadakonran. Iso at tinulad naman. Day ta ti insuro ta iti kakaisuna nga anak ta. Timang lais. Ita, di tay mabalin na alaisan ida. Tagkuliyon ton ti anak da. Idinto, tasaan akabailan ti anak ta ti agkuliyo. Lumungaw dan taon. Narang ay ton ti biyag na nga oray awan sa nikwada. Wen nga rod lakay. Gagat kan anos laeng ti puunan da. Manipod si katimang taltalo ni ti talon mi. Mayata ka na yun ti apit, kabsat. Saan ko ngamin abaybay ang dagiti mulak, maestra? Kanayon kong asikaswan. Iso ano madanon to ti ipapan mi ija abroad. Si kanto ti pangitalkan mi iti talon mi. Makibingay kami tulaangan no agsubli kami. Ay na, agyaman kami no italakyo kanyak ti talon nyo, maestra. Makitak ngamin kat nasingpot ka. Kan saan ka aswitik. Saan ko amabalin aswiti kan ti tao amang tultulong kada kamay, maestra. Ay, parikot no kasano abayadan dagiti utang ta. Sapay ada porsyento na. Jak paikat ammo ti kudkuda kaon. Urayan tayo laangan ti paayab dagiti opisyalis iti barangay. Ay, agwalan to nga ta ti anak ta. No mabalin la ko makasarita na konran. Adi dan idarom ni Winnie. Iturturad kun sa timapan makisarita. Barang kaasyanda ni Winnie. Maramid mo ti mapan nagpakumbaba ka na kwada. Uwan amangan ngamin no agwala manen ti anak ta. Mabahabainak. Talinalais ko ida, idi. Ita, inak agpakpakaasi. Lait ang arun ka. Saan ko pa'y ngayon inton idi, ti husto atang dan na. Dantanita nagturpo sa ami. Pagkulehyuam ka di. Iti kaasit gan a syudad. Saan akon amapan pa iji adayo. Murisyak mat. Day tamat ti ko nadatatang. Imbag iti asidag, tamabalin lata ti agawid nga umay tumulong na awan klase. Imbag ka na kayo, ado ti tarakan nyo ababoy. Agbaboy kayo mat ngamin Mabiit lang nga urayan. Imbagak ka na tatang. Ngamdakkal ka numat yung puunan. Nangina ti Burias kan feeds. Sa bagay, dayta ti parikot. Masapol adakkel ti puunan. No saan ahusto ti abastuda, saan damot adumakkel adagos. Papanam ka di, Diego. Nasapa ka matarumwar. Ikarigata kong ti agarado, tapno anda mamulaan. Kunak man no kunam nga agsakit ti sikat mo no agarado ka. Isardeng ko ano agsakit, tapno san tayo nga agrikat. Umay kan tutulungan no agimbag analaing ti anak ta. No saan nga gunay ti tao, may lumlum tayo iti utang. Ay, sigurado dayta. Adon nga agpaiso ti utang tayo. Uray ko no awan porsyento na. Kasano nga ta, mabayadan tayo ti utang tayo. Madamag ko man gayam kabsat. Idarumyo ka din ni Winnie, gapu iti inaramid na. Ididamo, dayta ti aday ti panunot mi. Ngem idinaamuan mi ti makagapo no apay anaaramid na ti kasjay. Adda mi kan kuana. Ay nasaya at talaga ti panagpuspuso yo. Ang nudaduma, masapul mo't ama idarom, tapno saan ama iruwam. Awan mo't la maghanap mi, ma'am. Taktak pa'y kidi. Ay, sa bagay, ti tao nga addaan napakumbaba pa nagpuspuso kan naasi, saan abaybayan ti Diyos.
Pumanawak dito'y lugar tayo. Tapno didak idarom. Ngam, saan ka pa'y unay ang nagimbag? Agsubli tayo pa'y iti doktor, tayo so tiimbagana. Diyak kayat ti sumango iti uray asino. Nagado sugat ko. Ay, agimbag to na kita. Kastalaang tanabiit pa'y. Ang nagalaston, tapanay piglat. Naglaadak ton. Agkalma ka kumalaang, anak ko. Padasag to ti mapan makisarita ka dakwada. Tapno di da ka idarom. Patganda ka nga ta. Ang mga papanawon da ka balay da. Di da ka padanunan. Inak padasan, bareng patganda. Mabalin ka di ti dumaanon di ti balayo. Si kamot gayam, itaman pa'y. Dumanon kayo latay tinanong mo abalay mi ah. Agyamanak, kunak no dinak padanunan iti balayo. Apay kumaasaan. Umunag ta ah, tayo unag ti pagsaritaan ta. Adda ka din nilakay mo? Aday tiyo unag. Umay ka, umunag ta. Neh, si kamat gayam timbaga ni bakat asa nga ile. Kunak no asino itayan. Ibaga kung tigagarak kada kayo. Anya ka di dayjay. Ibagam laeng ah, tano ka ba ulat mi kat ipaay mi. Kwa, apay no bayadan milaengan ti binuong ti anak mi asarming ti tawayo. Saan nyo kuman nga idarom ti anak ko? Mabutang, kan mabain amapan ije barangay hall. Nasukatan min ti sarming ti tawa mi. Mano ka di amin tinagastos yo. Kan panangtangdan nyo itinang tarimaan. Mabalin, ada kamin timang bayad. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayang nadenggan, ti paggibusan, ti seryetay itaalawas ang napauluan. Gagad, kan anos. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.